El acelerador de partículas será puesto en marcha a las 9 de la noche en Ginebra. Esto es un transmisor de radiofrecuencia analógico de largo alcance. Será la única manera de ponerse en contacto con nosotros si hay algún problema. En la caja número 23 encontrará todo el protocolo de actuación en caso de accidente. Esto también es para usted.